Bihik tongo. Borok kaijakmani rok bwswk rok? Ko February kaijago. February. Age bini bo tamo rok samung khai tongo? Bo da. Bo age akheno tuki taki kam rok khai tongma ta. Je mano borok khai tongo ta. Hinkhe nono poribar rok le koi jon? Chini poribar chwla mangnwi. Takhuk bukhuk song rok le? Mane chwla mangnwi bwrwi masa. Chwla mangnwi bwrwi masa. Hinkhe nwng le tabuk nini sajla je langma chogwi thangkha. Haste haphangni thani nwng tamo kok kwcharna muchung? Nwng tamo sanmung tongma? Borok khulumui chao. Arang busa sok kangka. Biro tongo. Pura biro na. Kaisa se phano chakri thok. Ang bon thani sano. Bono chwng kwcharo muchungo je bihirokno je kono ba kaisa basina lama kaisa khlai rito, kaisa ubai twi kha tabuk bini bongni borok. Boni je khlai ang sana bo khulumui samo sukra tamo sana bo. O Diprasni bihirokno kaisa lama basina bagwi kisa bebosta khlai khe rithung kisa. Nwng khe o langma chonai je Dipraj Debbarma bini baba kwlai. Joto nukthung je Diprajni proti khairokjakthung, khairokjakthung, tei plus bihirokni proti bo khairokjakthung, montri rok bo. Norokni aro je local MLA tongnai rok phada phai. Norokni local MLA to Swapna Das Pal wngna. Phaiya, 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 phaiya. O amchaini je neta rok hwnjaknai rok le phaiya, phaiya, phaiya. Phai thangkha, dada, phai thangkha. Bo dada. O, boni Tipra Mothani. Abo neta phaiya, phaiya. O amchaini bumung khe tamo? Maharani. Maharani. Bo thwi thanani hikni mung tamo? Star. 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 Star Debbarma. Star. Miya horo nung bai kok saka po 12ta digi rogo. Aphuru tom sala mano bo. 12ta ya, 11ta rogo. 11ta rogo si kok sa horo. O jora nung bai kok sa phuru khe bo thang da tong. Tiffin khailai tonglai o borok. Hotel o bathago tiffin khailai o. Hingke o gothona khe nwng koita rogo khana kha abo? Aphuru khe bo khe kok da sai mankho phone rok bai. Switch off mobile. Mobile switch off wngya. Ani bwsai bai mai chana se. Bo phone khai phai se kokma samani tei kokma saliya. Ang mai chabai hotel o mai chabai call khainai hinwi sawi. Bini call no nasingwi tongjakmani a. Call se khailiya bo. Hingke bahai khe sai mankha nwng je accident wngkha hinwi? Kumui sa horo. Kumui sa horo. Bini apon kumui de? Bini apon kumui no, bini bai kotor ta. Ani kumui sa horo. Ani bwsai no gari tola o naitugwi maya wngwi tongmani sa horo. Aphuru. Bui khe kaham no. Bo borok hinya pai truck tolani sao. Ani bita rogo se khobor khana hospital twlangmani. O hospital twlangmani bo. Sorry, mokol phiyok maya. Nung bai kok saphuru khe busu minute kok ma sakana nung bo bai? 10 minute, 15 minute bo sakana. Mai chabai call khainai sajak tono. Mai chabai ni call sa. Mayo khuika, mai sakana. Aphuru watwi bo phai tongmani sao, nokbar bo phai tongmani sao bo. Cooperative Bank ni hoito no bo exam rina thangkha na? Bo bini kumui si rina thango, bini kumui bai si thango. Acha, hingke Cooperative Bank ni jera o joma to tabuk chini Tripura hingke Shukla Charan Noatia montri norok bebak no sini o. Hingke nwng tabuk chini Tripura ni government no tam sana muchung. Je abo to chini Tripura o sikla rokni bagwi kisa se uansukjak tongkhai to tini chini takhuk bobo langma chona nangla khamon. Kuno bebosta kwrwini bagwi no tini thang thani o bo langma cho, tini tam sana muchung Shukla Charan Noatia. Tripura o si amo interview nana nangmani tamni bagwi baire nana. Aswk kwchalma buibo thanani bechal wngo ble, atwi thangwi no abo ani bwsai. Rang puisa kwrwi to kosto khlai akonwi aswk akonwi ma homani tabo hai nogo borok sokpaiya hingke ba bwkham kotwi wngna abo norok no sai mansina. Tripura ni hingke Tripura o si nana nangmani borok tamni bagwi amtwi khe mani. Tabo ani bwsai kwthang sokpaiya. maliya. Ang bagwino. Tamo sana muchungo montri rokno, neta rokno? Tamo sanani neta rokno ba, obono borok bo, o jeta declare khaimani, jeta Tripura, Tripura o bo mane phataro bo mane jara exam rinai rokno, borok gari rok, train rok rinani makanai, borok tamo boso lewai riba. Borok tai kisa swkang jodi borok saka hinkhe bui bo amsok ni wngko wngla khamu bwle hinkhe. Tai obo jesa bo porikha rok hwnkhe Agartala rogo no wngna dorkar, tamle baksa borok kwrwi tongo. Kam khai chanai tongo, kam khainani bwsa rok no bisi bang bano, bango. Hwnkhe borok bahai khe thang mannai ba, hwnkhe borok Tripura o no tabuk interview wngkha, hwnkhe chakhamung ya da ba. Ta bade thangbo ya kono ta ani kubui ta hai khe thina da nang khamung ba. Nwng khe bini bai kotor na? Ang bini bai. Ani bwsai no. Tei mal.